מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ק עמוד א'. לאמיר הייבן די לעצטע אכט שורות דף צדיק ט עמוד ב'. די גמרא זאגט אונז אזוי, תנו רבנן, אונז האבן דא אביסל ארומגערעדט ווער קען יא גיין אויפן פעלד און באקומען מעשר, איז אויף דעם לאמיר דא ברענגען א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז אזוי, עשרה אין חולקין להם תרומה בבית הגרונות, ס'דא צען סארטן מענטשן וואס פאר זיי בבית הגרונות אינדרויסן אויפן פעלד קען מען זיי נישט געבן קיין תרומה, ואלו הן דאס זענען זיי, חרש, שוטה, וקטן. דער חרש איז איינער וואס קען נישט הערן, קען נישט רעדן, אים קען איך נישט געבן תרומה אויפן פעלד. דער שוטה, אים קען איך עס נישט געבן, און אזוי אויך דער קטן, ער האט נאכנישט געברענגט קיין שתי שערות, קען איך דיר נישט געבן קיין תרומה אויפן פעלד. און מען וועט באלד זען די סיבה פון זיי אלע פארוואס טאקע. לאמיר גיין ווייטער. טומטום ואנדרוגינוס. ווען איך האב דא איינער וואס איז א טומטום, דאס הייסט איך ווייס נישט פונקטליך ווער איז ער, איז ער א זכר, איז ער א נקבה, ס'איז נאך אלעס צוגעדעקט, איך קען נישט קלאר וואס איז ער ווייס איך נישט. אדער אנדרוגינוס, איינער וואס האט ביידע סימנים. והוא עבד, איינער וואס איז א עבד פון א כהן. און ער זאגט קוק איך מעג עסן תרומה, ניין פאר אים קענסטו אויך נישט געבן, והאשה, א פרוי וואס איז א אשת כהן, והערל, איינער וואס איז נישט גע'מל'ט, זיינע אלע ברידער זענען געשטארבן בשעת ווען מ'האט זיי גע'מל'ט, איז ער קען מען נישט גיין מל'ן, ס'איז סכנת נפשות פאר אים. והטמא, איינער וואס איז טמא, ונושא אשה שאינה הוגנת לו, און די צענטע און די לעצטע איז, איינער וואס האט חתונה צו א פרוי וואס ער מעג נישט חתונה האבן צו זי. דאס הייסט אזוי, די ברייתא רעדט דא אלעס פון א מענטש וואס איז א כהן. באמת קען ער זאגן איך מעג עסן, אז נישט איך אליינס מיין משפחה מעג עסן, איז געב מיר די תרומה, איך וויל עסן תרומה, אדער געב עס מיך איך וועל עס אהיים ברענגען צו מיין משפחה, נישט מיין משפחה איז כאטשיג מיינע עבדים וועלן עס קענען עסן. און אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין, צען פון די סארטן חברה, מען קען זיי נישט געבן תרומה אויפן פעלד. וכולן, אבער אלע פון זיי, משגרין להם לבתיהם, אריינשיקן תרומה ביי זיי אין שטוב אריין, דאס קען איך טון, חוץ מטמא ונושא אשה שאינה הוגנת לו, חוץ א מענטש וואס איז טמא, אדער האט חתונה געהאט מיט א פרוי וואס ער טאר נישט חתונה האבן מיט זי, ער האט חתונה געהאט מיט א גרושה, ער האט חתונה געהאט מיט א חלוצה, אזא מענטש, אפילו אריינשיקן תרומה דאס קען איך נישט טון צו אים. איז די גמרא צונעמט יעצט די אלע צען פעלער, לאמיר זיי אביסל קלארער מאכן. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, בשלמא חרש שוטה וקטן לאו בני דעה נינהו. איך פארשטיי זייער גוט, א חרש, א שוטה, א קטן, זיי קומען אויפן פעלד, איך בין א כהן, געב מיר די תרומה, זיי יוצא די מצוה מיט מיך. פארשטייט יעדער איינער ס'איז א זלזול, דו גייסט נעמען די הייליגע תרומה, דו גייסט נעמען די מתנות כהונה, און פאר וועם גייסטו עס געבן? פאר חרש, שוטה וקטן? דאס האט זיכער נישט קיין הענט און פיס, און פאר דעם אים זאלסטו דאס נישט געבן. יעצט הגם זיי אליינס קענען טאקע עסן, אבער אים איבערגעבן דאס איז שוין א זלזול. טומטום ואנדרוגינוס, דער טומטום וואס זיינע, כ'ווייס נישט פונקטליך וואס איז ער, איז ער א זכר, איז א נקבה, דאס הייסט זיינע סימן דארטן איז צוגעדעקט. ואנדרוגינוס נמי, דער אנדרוגינוס וואס ער האט באמת צוויי סימנים, און איך ווייס נישט פונקטליך וואו שטייט ער אויפן וועלט, וואס איז ער? און אויף דעם זאגט די גמרא זייער פארשטיי איך אויכעט ווען זיי קומען אויפן פעלד, זיי בעטן קוק מיר זענען כהנים, געב עס פאר מיך, ניין איך קען דיר נישט געבן, פארוואס? ווייל בריה בפני עצמה נינהו, ווייל דאס איז א בריה בפני עצמה, און הגם באמת מען קען קלערן איז דאס טאקע א בריה בפני עצמה, און מען קען אפשר זאגן okay די אנדרוגינוס האט ביידע סימנים, אפשר דאס קען איך אביסל בעסער פארשטיין, א בריה בפני עצמה, נאר דער טומטום, ס'איז פשוט צוגעדעקט זיין סימן, באמת אז איך וואלט געקענט עפענען דעם סימן וואלט איך געקענט זען וואס ס'איז. איז אוודאי נישט קיין בריה בפני עצמה נינהו. נאר וואס די ראשונים זענען מסביר, ס'מיינט צו זאגן אז מענטשן קוקן אן דעם סארט מענטש, ווער איז ער? וואס איז ער? איך פארשטיי נישט פונקטליך ווי צו אים צו לייגן. איז נישט הלכה'דיג קען איך אים אנקוקן ווי א בריה בפני עצמה, נאר לעיני בני אדם זעהט ער אויס ווי א בריה בפני עצמה. און פאר דעם ווייטער ס'איז א זלזול דו גייסט נעמען תרומה, גייסט עס געבן פאר אזא סארט מענטש, און פאר דעם זאגט מען די ברייתא, געב נישט צו אזא איינעם דעם תרומה. עבד נמי, דעם עבד פארשטיי איך אויכעט, ווען דער עבד בעט, קוק איך בין א עבד פון א כהן, געב מיר די תרומה, קען איך אויך נישט טון, דילמא אתי לאסוקי מתרומה ליוחסין. מענטשן וועלן דאס צוקוקן, מענטשן זעען וואס דא געשעט, אז יענער באקומט תרומה, ווי מען האט שוין געלערנט בשיטת רבי יהודה, מענטשן זענען מעלה מתרומה ליוחסין, מענטשן קוקן אן, אה וואס? מען האט אים געגעבן תרומה? אה דאס מיינט צו זאגן ער איז א חשוב איד, דאס מיינט צו זאגן ער איז א כהן מסתמא, און פאר דעם יעצט שידוכים, אה גייט חתונה מיט א ישראל, זיינע טעכטער האבן חתונה מיט כהנים, און איך האב דא א מורא'דיגע פראבלעם אז באמת ער איז א גוי. okay, ער איז א גוי וואס איז אן עבד, איז א עבד כנעני, ער ארבעט פאר א כהן מעג ער עסן תרומה, אבער פאר אזוי ווייט אז ער קען מאכן אידישע שידוכים, חתונה האבן מיט די כהנים אוודאי נישט, און פאר דעם ווייטער האב איך מורא פון דעם, איז זאג איך, ניין ניין ניין, דו עבד, ביים כהן אינדערהיים דארטן געזונטהייט עסטו עסן דיין תרומה, דא אויפן פעלד דא גייט דיך קיינער נישט געבן קיין תרומה. ערל וטמא, א מענטש וואס איז נישט גע'מל'ט, א מענטש וואס איז טמא, אוודאי זיי אליינס קען נישט עסן די מיני תרומה, איז די ערל אוודאי אז ער קען זיך מסדר זיין איז א צווייטע שמועס, אבער דא רעדט מען פון א ערל וואס ער קען זיך נישט מסדר זיין, פארוואס ווייל זיינע ברידער זענען שוין אלע געשטארבן מחמת מילה, אדער ער איז טמא די יעצטיגע מצב, איז בעצם וואלטן זיי געזאגט געב מיר דעם תרומה, איך אליינס נישט עסן אבער איך וועל עס אהיימברענגען צו די משפחה. און אויף ווייטער זאגט די משנה ניין, זאגט אונז די ברייתא משום דמאיסי, ס'איז מיאוס, וואס דו געסט פאר אזא סארט מענטש וואס איז אן ערל, דו געסט פאר א טמא'נע מענטש, אים געסטו איבער די מתנות כהונה, אים גייסטו געבן די תרומה, און פאר דעם פארשטיי איך אויכעט, זיי קומען אויפן פעלד, שיק איך זיי אהיים ליידיג. נושא אשה שאינה הוגנת לו, א מענטש וואס ער קומט דא און וואס דו האסט חתונה געהאט מיט א גרושה, האסט חתונה געהאט מיט א חלוצה, און אויף דעם פארשטיי איך אויכעט משום קנסא, אלס קנס, וואס דו גייסט חתונה מיט אזא סארט פרוי, איז אוודאי זאג איך דיר רבי איד I'm sorry, אזא כהן דו באקומסט גארנישט, גיי אהיים מיר גייט דיר גארנישט געבן. נאר וואס די גמרא קלערט איז, אלא אשה מאי טעמא לא, ווען א פרוי זי איז א אשת כהן, זי קומט אויפן פעלד, זי בעט זיך, איך בין א אשת כהן, יעדער איינער ווייסט איך בין א אשת כהן, געטס מיר דעם תרומה, איך מעג עסן תרומה, דו קענסט מיר מקיים זיין די מצוה, און וואס איז שלעכט אז מען גייט זי נישט געבן אויפן פעלד תרומה? און אויף דעם זאגט די גמרא פליגי בה רב פפא ורב הונא בריה דרב יהושע אויף דעם איז דא א מחלוקת וואס די סיבה איז פארוואס איך געב נישט פאר א פרוי, חד אמר משום גרושה וחד אמר משום יחוד, צוויי מהלכים, אדער אלס גרושה. אין אנדערע ווערטער איך האב דא א פרוי וואס זי זאגט איך בין א אשת כהן, און יעדער איינער ווייסט זי איז טאקע א אשת כהן, וואס איז ווען א חודש צייט ארום און א יאר ארום, זיי צוויי האבן זיך גע'גט, זי האט זיך גע'גט פון איר מאן, זי באמת איז א בת ישראל, קיין קינדער האט זי קיינמאל נישט געהאט פונעם כהן, אויף איינמאל מעג זי שוין מער נישט עסן קיין תרומה, זי האט זיך גע'גט פונעם כהן. וואלט זי געהאט קינדער וואלט זי ווייטער געמעגט עסן, נאר היות זיי האבן קיינמאל נישט געהאט קיין קינדער צוזאמען, פארלירט זי יעצט דעם זכות פון עסן תרומה, און זי ווערט צוריק צו א ישראל. אבער זי קומט אויפן פעלד, און זי ווייסט נישט קיין מעשות, איך בין א אשת כהן געווען איך וויל עסן תרומה. איז קיינער וועט נישט האלטן חשבון, יא כהן, נישט כהן, מעג זי מעג זי נישט, און פארדעם זאגט ער קוק אהער. א פרוי, וויבאלד ס'קען זיין דו זאלסט אנקומען אמאל צו א מצב וואס דו טארסט נישט עסן תרומה, מ'גייט דיר נישט געבן קיין תרומה. דאס איז איין מהלך. אדער משום יחוד. א פרוי דרייט זיך אויפן פעלד, די פעלד איז ערגעץ אינדרויסן, די גורן איז ערגעץ אינדרויסן, ווער נאך איז דארטן? ס'פעלט, ס'פעלט אין צניעות, ס'מאכט דא פראבלעמען, יחוד פראבלעמען, פארדעם זאג איך פאר א פרוי, דו קום מיר נישט אויפן פעלד, דיר גייט מען anyway נישט געבן, גיי אהיים דארט און בעט דיין מאן זאל קומען, בעט איינער פון דיין משפחה זאל קומען, דו זאלסט קומען, ניין ס'פאסט נישט אלס יחוד, וועגן דעם אסר'ט מען עס. פרעגט די גמרא מאי בינייהו, איז דא א חילוק צו איך גיי מיט דעם מהלך דעם מהלך, סוף כל סוף געב איך זי נישט? און אויף דעם זאגט די גמרא אוודאי יא, איכא בינייהו בי דרי דמקרב למתא ולא שכיחא ביה אינשי, וואס איז ווען איך האב א גורן וואס איז נאנט צום שטאט, אבער מענטשן דרייען זיך נישט דארטן, וויבאלד ס'איז נאנט צום שטאט, איז דער וואס וואוינט דארט, איך מיין דער וואס באלאנגט דארט אינעם גורן, ער ווייסט וואס טוט זיך אין זיין שטעטל, ער ווייסט ווער האט זיך יא גע'גט ווער האט זיך נישט גע'גט, איז אז א פרוי קומט צו אים זי בעט זיך געב מיר תרומה, ווייסט ער גלייך איז זי א גרושה איז זי נישט קיין גרושה, ער הערט די נייעס פון בית מדרש, ער הערט די נייע מקווה, so ער ווייסט פונקטליך ווער איז גע'גט און ווער נישט, און אויב אזוי דארף איך נישט מורא האבן אז אויף איינמאל קומט דא אן א גרושה און מען וועט זי געבן, און אויב אזוי קענסטו זי טאקע געבן. מה שאין כן אויב די פראבלעם איז אלס יחוד, וויבאלד די גורן איז דאך א פלאץ וואס מענטשן דרייען זיך נישט, האסטו א פראבלעם פון יחוד, אויב דאס איז די מהלך, אויב איז אוודאי קען איך זי ווייטער נישט געבן. אי נמי, לאמיר מאכן פונקט פארקערט, דמרחק ושכיחא ביה אינשי, לאמיר זאגן די גורן איז עפעס א ווייטע פלאץ, בכלל נישט קיין שייכות צו די שטאט פון ווי די פרוי קומט, קיינער ווייסט נישט צו זאגן די נייעס, קיינער ווייסט נישט צו זאגן איז יא א גרושה איז נישט קיין גרושה, און אויף איינמאל האב איך דא א פרוי, וואס זי בעט דא תרומה און באמת זי איז א גרושה, יחוד נישט קיין פראבלעם, ס'איז פול מיט מענטשן ארבעטערס קומען, דא נישט קיין פראבלעם פון יחוד, מענטשן דרייען זיך דא, אבער די פראבלעם איז אז איך ווייס נישט די נייעס, און פאר דעם אויב קוק איך נאר אויפן יחוד פראבלעם געזונטהייט קען מען זי געבן, אויב אבער נישט אוודאי קען מען זי נישט געבן. און אויף דעם זאגט די גמרא וכולן משגרין להם לבתיהן, פאר די אלע האבן יעצט געשמועסט אין די משנה זאגט אונז, אהיים שיקן צו זיי, אוודאי דאס קען איך שיקן, חוץ מטמא ונושא אשה שאינה הוגנת לו. א מענטש וואס איז טמא, דיך שיקט מען נישט אהיים תרומה אויכעט נישט. און אזוי אויכעט איינער וואס איז חתונה געהאט צו איינער וואס איז אשה אינה הוגנת לו, איז חתונה געהאט מיט א פרוי וואס דו טארסט נישט חתונה האבן מיט זי, מען שיקט דיך אויך נישט אינדערהיים אויכעט נישט. ווי רש"י איז מסביר די גאנצע זאך פאר ביידע איז דווקא אלס קנס. פארוואס? ווייל וואס ביסטו געווארן טמא? דו ביסט דאך א כהן, דו ווייסט דאך דארפסט מער אכטונג געבן, ביסט געווארן טמא, okay, דערווייל ביסטו out of bounds, דערווייל ביסטו out of order, דו מאך זיכער דו קומסט זיך מטהר זיין, שפעטער קען מען דיר צוריק אנהייבן שיקן אדער קענסט שוין אליינס קומען דעמאלטס. אבער אין א מצב פון טומאה איך גיב דיר אויף א קנס, דו וואלטסט געדארפט מער אכטונג געבן, און אוודאי דו גייסט חתונה האבן מיט א פרוי וואס דו טארסט נישט חתונה האבן, איז אוודאי געב איך דיר א קנס און איך גיי דיר נישט שיקן קיין תרומה אויכעט נישט. אבל ערל, אבער זאגט מיר די ווייסע ווייטער אבער אבער די גמרא זאגט אז א ערל, ווען א מענטש איז א ערל, וואס ער אליינס באמת קען נישט עסן קיין תרומה, נאר פארוואס בעט ער, געב מיך תרומה, ווייל מיין משפחה דארף האבן, מיין ווייב קען עסן, מיינע קינדער קענען עסן, מיינע עבדים קענען עסן, איז אוודאי צו אים משגרין ליה צו אים קען איך יא שיקן. נאך דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דעם ערל שיקסטו, מאי טעמא פארוואס שיקסטו צום ערל, משום דאנוס, ווייל קוק הער, וואס זאל ער טון? ער טענה'ט איך בין טאקע א ערל, איך אליינס קען טאקע נישט עסן, אבער כאטשיג מיין משפחה וואס זענען זיי נעבעך שולדיג, און איך פארשטיי זיין טענה איז גערעכט, ווייל ער זאגט קוק אהער, איך קען זיך נישט מל'ען, ס'א מצב פון סכנת נפשות, מיינע אלע ברידער זענען אלע געשטארבן, איך זאל מיך אריינלייגן די זעלבע סכנה? און פאר דעם פארשטיי איך ווען ער זאגט אז איך בין א אונס, נעם איך אן זיינע ווערטער און איך זאג יא, דו ביסט טאקע גערעכט און איך וועל דיר שיקן דיין תרומה. אויף דעם טענה'ט די גמרא, אויב קוק איך אויף אונס, טמא נמי הוא אנוס, א מענטש וואס איז געווארן טמא, וואס איז ער נעבעך שולדיג? ער איז געווען אין א שטוב דארטן, ס'איז איינער געשטארבן דארטן, ער איז בטעות צוגעגאנגען צו נאנט צו whatever, וואס זאל זיין די מעשה? די מציאות איז אז טומאה איז פונקט אזא אונס, נו אויב אזוי פארוואס קענסטו נישט זאגן okay, רבי ביסט א אונס, ווייסט וואס לאמיר דיך כאטשיג אריינשיקן דיין תרומה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, האי נפיש, האי נפיש אונסיה, א מענטש וואס איז למעשה א ערל, דאך, וואס איז ער טאקע שולדיג? ער איז געבוירן אין אזא סארט משפחה, זיינע ברידער זענען געשטארבן, וואס ווילסטו, ער זאל אויכעט שטארבן? דאס הייסט איך פארשטיי די מדריגה, די level פון זאגן okay רבי דו ביסט נישט שולדיג, איז פארט אנדערש א מענטש וואס איז א ערל, צו א מענטש וואס איז געווארן טמא. דו ווייסט וואס, וואלסט אפשר געדארפט prevent ן נישט גיין אויף דעם פלאץ. איך פארשטיי טאנץ ביסט אונס, אבער דו קענסט אויך זייער גוט דערהערן אז די צוויי levels פון אונס זענען צוויי פארשידענע אונס. פארדעם זאג איך דיר, האי נפיש אונסיה, די מענטש וואס איז א ערל איז אזא הויכע אונס, ממילא זאג איך okay, וואס זאל ער טון יעצט? און פארדעם איך שיק אים זיין תרומה. אבער והאי לא נפיש אונסיה אבער דער מענטש וואס איז פשוט טמא געווארן קען נישט זאגן אויפן זעלבע level אה איך בין א אונס. און פאר דעם זאג איך רבי איך געב דיך א קנס, דו אליינס וואלסט געדארפט אכטונג געבן, מער אכטונג געבן, נאך, דו וואלסט געדארפט מאכן זיכער דיינס זאלסט נישט ווערן טמא, ביסט יא געווארן טמא, די יעצטיגע מצב גיי איך דיר נישט שיקן קיין תרומה. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, העבד והאשה אין חולקין להם תרומה בבית הגרונות, א עבד צו א פרוי, איך גיי זיי נישט געבן בבית הגרונות. באמת די ווערטער דארף מען אביסל עיון, דארף מען אביסל בעסער פארשטיין, ווייל אונז האבן דאך פריער געלערנט צוויי סיבות, אדער אלס יחוד, אדער אלס גרושה. וואס איז אבער ווען איך האב דא א פלאץ וואס איז נאנט צום שטאט און ס'איז פול מיט מענטשן, וואס יעדער איינער פארשטייט okay, ס'איז נישט דא קיין פראבלעם פון גרושה, ס'איז נישט דא קיין פראבלעם פון יחוד, לכאורה לכולי עלמא וואלט איך יא געקענט געבן, נאר די ברייתא זאגט מיט אזא גלאטקייט, העבד והאשה, אין חולקין להם תרומה בבית הגרונות. דארף מען אביסל בעסער פארשטיין דאס. אבער די ברייתא גייט ווייטער און די ברייתא זאגט אונז, ובמקום שחולקין, אויף א פלאץ וואס מען טיילט יא אויס, נותנין לאשה תחילה, געבט מען ערשט פאר די פרוי, ופוטרין אותה מיד און גלייך מען פארשיקט זי אהיים. און אויף דעם פרעגט די גמרא מאי קאמר, אז די גמרא האט אנגענומען כאילו אז די ברייתא זאגט אונז א פרוי מען גט זי נישט, און גלייך א מינוט שפעטער, אין א פלאץ וואס מען גט זי יא, דעמאלס ניין ניין ניין, געב זי און פארשיק זי. און די גמרא קוקט עס אן כאילו ווי א סתירה, פאר איינמאל זאגסטו מיר ניין מען געט זי גארנישט, און הגם באמת מען קען עס פארענטפערן און זאגן אה מען רעדט פון א פלאץ וואס איז נאנט, און א פלאץ וואס איז נישטא קיין פראבלעם פון יחוד, אבער די גמרא האט עס נישט אנגעקוקט אזוי, די גמרא האט כאילו אנגעקוקט די צוויי זאכן ווי א סתירה. קען זי אדער קען זי נישט, זיי מיר מסביר וואס טוט זיך דא. און אויף דעם ענטפערט די גמרא הכי קאמר, באמת מען רעדט דא אין די ברייתא די המשך, רעדט מען נישט ווען זי קומט יא שיק זי גלייך אהיים, ס'הייסט געב זי און פארשיק זי גלייך, רעדט מען נישט פון תרומה. נאר הכי קאמר דא רעדט מען במקום שחולקין מעשר עני, דא רעדט מען פון מעשר עני, מעשר עני וואס מען האט אייביג געגעבן די דריטע יאר מיט די זעקסטע יאר וואס מען פלעגט געבן מעשר עני, איז אין די יארן געבט מען מעשר עני ווי? ביים מענטש אין שטוב, די עני קומט אריין צום איד אינדערהיים און דארטן געבט מען אים ווי מען לערנט עס אויס אין די פסוקים, איז דארטן נישטא שום פראבלעמען, א עני האט דאך גארנישט צו טון מיט כהן נישט כהן, ממילא גייט מען נישט אן גרושה צו נישט, יחוד איז אויך נישט דא ווייל ס'איז אין שטאט, ס'איז באקאנט יעדער איינער זעט, הייסט די יחוד פראבלעם האב איך נישט. אין אזא סארט פאל וואס יעצט א פרוי, זי איז אן עניה, זי בעט דא געב מיר די מתנת עניים, געב מיר דא די מעשר עני, אויף דעם נותנין לאשה תחילה, איז ווען דו האסט דארטן א גאנצע שורה פון חברה וואס בעטן, געב פאר דער פרוי און לאז זי אהיים גיין. מאי טעמא משום זילותא, ווייל ס'איז א זלזול פאר פרוי, ס'איז נישט קיין כבוד פאר די פרוי, נעבעך זי קומט שנארן, זי שטייט דא צווישן די גאנצע עולם און זי ווארט אין שורות, ס'פאסט נישט, ס'איז א זלזול פאר א פרוי, פאר דעם מאך זיכער זי באקומט, פארשיק זי, און זי זאל מער נישט זיין דא אין דעם פלאץ. אמר רבא דערציילט רבא אז מרישא כי הוה אתי גברא ואיתסי לדינא קמאי. עס פלעגט אמאל זיין דיני תורות וואס איך פלעג דא מאכן, און אמאל פלעגט קומען א מאן מיט א פרוי צו מאכן א דין תורה, די מאן מיט זיינע פראבלעמען די פרוי מיט אירע פראבלעמען, ס'האט בכלל נישט קיין שייכות די צוויי, און כאילו ס'איז געווען א שורה דארטן, און וואס האט ער געטון איז סתם וואס נארמאל פלעגט ער טון, הוה שרינא תיגרא דגברא ברישא האב איך ערשט אנגענומען דעם פאל פונעם מאן ערשט, כ'האב אים אויסגעהערט, כ'האב דן געווען זיין דין תורה, און דעם חשבון געווען פארוואס נעם איך אים ערשט, ווייל אמינא דמחייב במצוות, ער האט דאך א חיוב במצוות, וואס ער זאל דא סתם ווארטן די שטורה ביז מען וועט מאכן איר דין תורה, סתם א שאד אים צו לאזן ווארטן, א מאן קען מקיים זיין אזוי סאך מצוות, איז מילא ער איז busy דארף אריינכאפן טון, איז לאמיך אים מסדר זיין ער זאל אהיים גיין שפעטער וועל איך נעמען די פרוי. אבער כיוון דשמענא להו, יעצט וואס איך האב דא געזען וואס מען טוט זיך די הלכה דא לגבי מעשה עני, איך זאג ניין נעם די פרוי געב זי ערשט און גלייך פארשיק זי, שרינא תיגרא דאיתתא ברישא אבער איך נעם מיך יעצט אן ערשט די פעלער פון די פרויען ערשט, מאי טעמא משום זילותא, זאל נישט זיין קיין זלזול אין די כבוד פון א פרוי. ווי איך זעה דארטן די תורה איז מקפיד, ווי איך זעה דא ווי די גמרא ווי די ברייתא ברענגט אונז אויס, זיי נישט מזלזל די פרוי, זי קומט פאר מעשה עני, געב, פארשיק זי, וואס? איך בין מכבד, איך מאך זיכער זי איז נישט מזלזל, איך מאך זיכער אז איר כבוד איז intact, אויב אזוי מאך דו אויך זיכער, האט ער געזאגט ווען איך גיי דא מאכן די טעות, איך האב דא צוויי מענטשן פאר מיך, א מאן צו א פרוי, ערשט וועל איך נעמען די פרוי און שפעטער וועל איך גיין צום מאן. איז געשטאנען די משנה, הגדילו התערובות, אונז האבן דא געהאט צוויי חברה וואס זענען געווארן אויסגעמישט, און גראדע איינער פון זיי די מאמע איז א אשת כהן, גראדע די צווייטע די מאמע איז א שפחה, און זיי צוויי זענען אויסגעמישט געווארן, און אויף איינמאל האב איך דא צוויי וואס קיינער ווייסט נישט, בין איך דער כהן בין איך דעם עבד? וואס טוט זיך דא? און אויף דעם איז געשטאנען די משנה, שחררו ווען מען האט זיי יעצט פארשיקט, און אויף דעם די גמרא משמע, אז די גמרא זאגט יעצט איינמאל וואס מען האט זיי פארשיקט, הגם באמת זענען יעצט געווארן פארשיקט אויס עבד, אבער דו האסט א צווייטע פראבלעם, דו האסט דאך יעצט א ספק כהן אין זיך, און פאר דעם זאגט מען די משנה ואין מטמא למת א גאנצע ליסט פון זאכן וואס מען דארף אכטונג געבן ווייל למעשה דו האסט א ספק ביסט טאקע געווארן א ישראל אויס עבד, אבער למעשה אלס ישראל אבער ספק כהן דארפסטו אכטונג געבן מיט וועם גייסטו חתונה האבן, ווי די משנה האט מסביר געווען א גאנצע ליסט. נאר די גמרא די גמרא שטעלט זיך אויפן לשון, די משנה זאגט אונז שחררו כאילו ווען מען האט זיי געמאכט דעם שחרור, דעמאלס קומט אויס די תוצאות כך וכך. און אמאל איז משמע כאילו איבעיא אין אי לא איבעיא לא. כאילו ווען מען וויל זיי גייען משחרר זיין, און מען האט עס טאקע געטון, דעמאלס די consequences איז, היות דו האסט יעצט יעדער איז א ספק כהן, פיין דארף מען אכטונג געבן אויף כך וכך. אבער ס'איז נישט משמע אז מען מוז דא גיין משחרר זיין. און אויף דעם פרעגט די גמרא ואמאי, לישא שפחה אינו יכול, בת חורין אינו יכול. ווען מען גייט נישט משחרר זיין די צוויי חברה, און איינער איז זיך נישט משחרר דעם צווייטן, ווי מען שמועסט אין די משנה, כאילו די טאטע איז געשטארבן יעצט ליגט עס אין זייערע הענט. וואס געשעט דא איז, אז יעדער איינער קען נישט חתונה האבן. ווייל ווען ער וויל חתונה האבן מיט א שפחה, איין מינוט, אפשר ביסטו א ערליכע איד, ביסטו גאר א כהן. ווילסטו חתונה האבן מיט א ערליכע פרוי, איין מינוט, אפשר ביסטו א עבד. so זיי זענען stuck. ווי מיר ווייסן, ווי רשי ברענגט שוין, די הלכה איז, ווען איך האב איינער וואס איז חצי עבד און חצי בן חורין. לאמיר זאגן א עבד וואס האט באלאנגט צו צוויי שותפים. איינער האט אים שוין משחרר געווען, דער אנדערער האט נאכנישט משחרר געווען. צווינג איך דעם צווייטן זיי משחרר דעם עבד, ווייל ער איז stuck אן א דיך, ער קען קיינער נישט חתונה האבן, ווען א מענטש קען נישט חתונה האבן איז דאס א סיבה צו גיין משחרר זיין דעם עבד. איז פון אונז אין די משנה איז משמע, ווען מען האט משחרר געווען איז די הלכה כך וכך. פרעג איך דיר, איז דען נישטא קיין חיוב אז מען מוז גיין משחרר זיין? אמר רבא זאגט רבא ביסט גערעכט, אימא כופין אותן יא אוודאי מען צווינגט זיי, און משחררין זה את זה, נישט אז ס'איז א optional, פארקערט מען צווינגט זיי און משחררין זה את זה, איינער גייט יעצט באפרייען דעם צווייטן, קיינער ווייסט דאך נישט צו ער איז דער עבד צו ער איז דער כהן, אויב איז ער דער כהן האט ער דאך געירשנט דעם עבד פונעם טאטן, איז ער דער וואס האט די כח צו גיין משחרר זיין, היות איך ווייס נישט ווער איז וואס, איז דער ערשטער איז משחרר דעם צווייטן, צווייטער איז משחרר דעם ערשטן, און אזוי ממה נפשך האבן זיי באקומען דעם שחרור און זיי קענען זיך גיין אויף א נייע לעבן. איז געשטאנען די משנה, נותנין עליהם חומרי, לאמיר גיין צו די משנה, חומרי כהנים וחומרי ישראלים. די משנה שמועסט אויס, דער איד וואס איז א ספק עבד, דאס הייסט נישט קיין עבד יעצט נאר ex עבד, אדער א ספק כהן, ער איז דאך געווארן אויסגעמישט מיט דעם צווייטן וואס איך ווייס נישט פונקטליך ווער איז ער, ווער איז דער כהן, און ווער איז אמאל געווען דער עבד וואס איז יעצט משוחרר, ער איז טאקע א ערליכער איד יעצט א ישראל, קען אבער זיין נאך מער נישט סתם עפעס א ישראל, קען זיין ער איז גאר א כהן. אויף דעם האט די משנה אויסגעציילט א גאנצע ליסט פון זאכן וואס מען דארף יעצט אכטונג געבן, און די משנה ענדיגט צו ונותנין עליו חומר כהנים וחומר ישראלים. און אויף דעם פרעגט די גמרא למאי הלכתא? כ'פארשטיי נישט, האסט מיר שוין געגעבן א גאנצע ליסט, וואס יעצט לייגסטו מיר דא צו, וואס איז די נייע חידוש וואס דו ווילסט מיר יעצט צולייגן? אמר רב פפא, זאגט רב פפא למנחתה, די חידוש וואס איך וויל דיר צולייגן איז ווען ס'קומט צו מנחה. לאמיר עס אביסל בעסער פארשטיין. מיר ווייסן א קרבן מנחה, די איד קומט, און לאמיר זאגן ער וויל דא מנדב זיין א קרבן מנחה. לאמיר דא אריינלייגן דעם קליינעם ווידעא, ס'איז נאר אביסל צו לסבר את האוזן אביסל בעסער צו פארשטיין, אבער נישט צו זאגן אז דאס איז ממש די וועג וואס האט געארבעט. און לאמיר אויך קלאר פארשטיין, אז ווען ס'קומט צו מנחה, ס'איז דא אזוי סאך סארטן מנחות, א מנחה וואס איז נאר די flour, וואס מ'מאכט צו א טייג, וואס מ'מאכט עס אין א אויוון, מ'מאכט עס אין א frying pan, מ'מאכט עס געקאכטערהייט, אסאך סארטן, דאס איז פשוט אביסל לסבר את האוזן. מיר ווייסן אזוי ווי יעדע קרבן האט די מצוה פון גיין מאכן שחיטה, און אן גיין שעכטן א קרבן האב איך נישט קיין קרבן, איז אויך א וויכטיגע חלק פון דעם קרבן מנחה איז אויך צו גיין מאכן די קמיצה, וואס איך נעם ארויס, נאכדעם וואס איך האב דא אלעס גרייט מיין קרבן מנחה, נעם איך ארויס די קמיצה, און דאס גייט ארויף אויפן מזבח צוזאמען מיט די לבונה, צוזאמען מיט זאלץ, דאס גיי איך פארברענען אויפן מזבח. וואס טוט מען מיטן רעשט? און דאס ווענדט זיך שוין וואס דא טוט זיך. איז נארמאל, די רעשט ווערט געגעסן דורך די כהנים. דאס איז די מצוה און דאס איז די כפרה פאר דעם מענטש, אז די כהנים זיי גייען דא עסן די רעשט פונעם קרבן מנחה. יעצט איז דא אבער א גרויסע חילוק ווער ברענגט דא דעם קרבן מנחה. דאס אלעס וואס מ'האט יעצט געשמועסט איז א ישראל וואס קומט און ער גייט דא ברענגען א קרבן מנחה, מאך איך דאס אויף דעם מהלך. א כהן וואס גייט אבער ברענגען א קרבן מנחה, נישטא אזא זאך ווי א קמיצה. איך נעם דעם גאנצן קרבן מנחה און אלעס גייט ארויף אויפן מזבח אזוי ווי ס'שטייט און גייט. און אויף דעם וויל די יעצט משנה זאגן, ווען ס'קומט א איד צו אונז, און ער וויל דא גיין מקריב זיין א קרבן מנחה, און איך דארף אים ניט אריינקלערן, רבי איד איך ווייס נישט ווער דו ביסט, ס'קען זיין פון איין זייט אז דו ביסט א כהן, ווייל ס'קען זיין דיין מאמע איז טאקע געווען די כהן, קען זיין ניין דו ביסט געווען די זון פונעם שפחה, און פאר דעם יא דו ביסט טאקע געווארן משוחרר, דו ביסט טאקע יעצט א ערליכער איד, אבער קיין כהן ביסטו נישט, און אויב אזוי די וועג וואס איך דארף עס גיין מקריב זיין זיין קרבן איז אויף א צווייטע מהלך. און דאס וויל די גמרא יעצט זאגן, למאי הלכתא, און אויף דעם זאגט מיר יעצט רב פפא, די חילוק דא איז, ווי אזוי גיי איך treat ן דעם קרבן, ווי אזוי גיי איך יעצט מקריב זיין דעם קרבן מנחה? גיי איך עס יעצט געבן פאר די כהנים צו עסן, אדער ניין די גאנצע זאך גייט ארויף אויפן מזבח? און אויף דעם זאגט רב פפא אזוי, וואס גיי איך יעצט טון? ער שטייט דא און ער זאגט, כ'ווייס נישט, ענק זענטס כהנים, עטס זאלטס מחליט זיין וואס מ'גייט דא מאכן מיט מיין מנחה. און אויף דעם זאגט רב פפא, אין א נארמאלע פאל וואלט איך געמאכט קמיצה און געגעסן, פאר'ן כהן וואלט איך געזאגט לייג אלעס ארויף, דא נקמצת כמנחת ישראל, דא גיי איך אננעמען דעם איד'ס ספק, דאס הייסט דעם ספק כהן זיין מנחה, און איך גיי מאכן די קמיצה אזוי ווי א נארמאלע ישראל. אבער וואס מיט די שיריים וואס נארמאל וואלט מען געגעסן, ואינה נאכלת כמנחת כהנים, כ'גיי עס אבער נישט עסן, און איך גיי עס מאכן ווי א מנחת כהנים, וואס עסן לאז איך נישט. הא כיצד? וואס טו איך יעצט? זיי מיר קלאר מסביר. זאגט ער אזוי, הקומץ קרב בעצמו, איך נעם די קמיצה דאס גייט ארויף אויפן מזבח פאר זיך אליינס, והשיריים קרבים בעצמן, די שיריים וואס נארמאל וואלטן געדארפט עסן כהנים, דא ווייס איך דאך נישט קען זיין דו אליינס ביסט א כהן, ווערט עס נישט געגעסן, איז לאמיר נעמען די שיריים, לאמיר דאס ארויף לייגן אויף מזבח אויכעט, און מיט דעם האט מסדר געווען דיין קרבן, און ממילא קומט אויס ס'איז אנדערש ווי א נארמאל ישראל, דורך דעם וואס איך גיי יעצט ארויף לייגן די גאנצע זאך, ס'איז אנדערש ווי א נארמאלע כהן'ס, ווייל דאך קמיצה גיי איך מאכן. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דו זאגסט מיר די שיריים גייט מען נישט עסן נאר מען גייט עס ארויפלייגן אויפן מזבח, איך האב א שטיקל אויף א פראבלעם דערמיט, לכאורה איקרי כאן כל שממנו לאישים הרי בבל תקטירו. לאמיר א מינוט אריינקוקן אינעם פסוק. די תורה רעדט דארטן פון וכל מנחה אשר תקריבו לה', און די תורה זאגט מיר כי כל שאור וכל דבר שלא תקטירו ממנו אשה לה'. פיין. יעצט לאמיר א מינוט פאר מיר גייען צום דעם לימוד וואס מ'נעמט ארויס פון דעם פסוק, לאמיר פשוט טייטשן די ווערטער, כי כל שאור וכל דבש לא תקטיר ממנו אשה לה'. א קרבן קען נישט ווערן געברענגט פון שעורים, קען נישט ווערן געברענגט פון דבש. און אויף דעם איז דער פסוק אבער ממשיך, די קומענדיגע פסוק, ס'איז אבער דא אן exception, קרבן ראשית תקריבו אותם לה'. ווען ס'קומט צו ביכורים וואס דארטן איז דא דבש, שני הלחם וואס דארטן איז דא שעורים, דאס קען איך יא ברענגען אלס קרבן, נאר ואל המזבח לא יעלו לריח ניחוח. אויפן מזבח גייט עס נישט ארויף אבער אלס קרבן קענסטו עס ברענגען, כאטש וואס איך האב דיר געזאגט א פסוק פארדעם כי כל שאור וכל דבש לא תקטירו ממנו אשה לה'. יעצט למעשה אז מ'קוקט אן דעם פסוק שטייט דא איבריגע ווארט, די ווארט ממנו קען איך באמת ארויסנעמען, תורה קען ער זאגן כי כל שאור וכל דבש לא תקטירו אשה לה'. לייג איך צו א עקסטערע ווארט, קומען חכמים, חכמים זאגט מען לערנט דא עפעס נאך א לימוד, כאילו די תורה שרייבט מיר איבער לא תקטירו ממנו אשה לה', אז די תורה זאגט אונז א אינטערעסאנטע חידוש, א יעדע קרבן וואס דו האסט דארטן עפעס וואס מען האט שוין פארברענט אויפן מזבח, דו האסט אבער left overs, צו מען דארף עס עסן צו דארף עס מסדר זיין אויף א צווייטן וועג, זאג איך דיר נעם נישט די left overs און זאג אה ווייסטו וואס לאמיר עס לייגן אויפן מזבח. זאגט מיר די תורה לא תקטירו ממנו אשה לה', left overs, ווי למשל דא ביי אונזערע מנחה, די כהנים וואלט זיך געדארפט עסן, נעם נישט די left overs, ווייסט וואס איך וועל עס ארויף לייגן אויפן מזבח, א איסור מען טאר נישט נעמען left overs און ארויף לייגן אויפן מזבח. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, אז די תורה אליין זאגט אונז leftovers קען איך נישט ארויפלייגן אויפן מזבח, און דא האב איך א איד וואס ער איז דאך א ספק ישראל, וואס ביי אים לייג איך נאר די קמיצה אויפן מזבח די רעשט איז leftovers וואס די כהנים דארפן עסן, ווי קענסטו נעמען יעצט די leftovers פון דעם ספק ישראל, טאקע ספק כהן אבער דאך ספק ישראל, און דו גייסט ארויפלייגן אויפן מזבח, ווען די תורה זאגט מיר ניין דו טארסט נישט טון אזא סארט זאך. איז אמר רב יהודה בריה דרבי שמעון בן פזי, זאגט רב יהודה בריה דרבי שמעון בן פזי, דמסיק להו לשם עצים. דא די כהן מאכט דא א שטיקל תנאי. די כהן זאגט אזוי, איך נעם דא די מנחה פון דעם ספק כהן ספק ישראל. על הצד איז א ישראל גיי איך דא נעמען די קמיצה און איך לייג עס ארויף אויפן מזבח. על הצד איז א כהן נעם איך אויך די רעשט און אלעס לייג איך ארויף אויפן מזבח. איי איז געווען א הפסק? נע דאס שטערט מיר נישט. יעצט על הצד אבער איז א ישראל, און אלס ישראל קען איך דאך נישט לייגן די leftovers אויפן מזבח, דא מאך איך יעצט א תנאי אז אויב איז ער טאקע א ישראל, זאל די leftovers זיין כאילו איך לייג דא צו עצים ארויף אויפן מזבח, איך וויל די מערכה זאל בעסער ברענען, די פייער זאל בעסער זיין, לייג איך ארויף העלצער וואס דאס מעג איך, נוץ איך די material און דאס זאל זיין כאילו די העלצער אויף בעסער צו מאכן דעם פייער. ממילא נעם איך נישט דא leftovers וואס איך לייג ארויף לשם קרבן, איך נעם נישט די מנחה די שיריים און איך לייג עס ארויף לשם מנחה, איך לייג עס ארויף לשם עצים. און דאס איז א זאך וואס איך מעג טון. ווי ווייס איך אז איך מעג דאס טון? אויף דעם זאגט די גמרא כרבי אלעזר, אנדערע האבן די גירסא כרבי אליעזר. דתניא רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט אונז, און רבי אליעזר רעדט פון א אינטערעסאנטע פאל. רבי אליעזר רעדט פון א פאל וואס א מענטש האט דא געהאט קרבנות וואס ער דארף מקריב זיין, דארף עס אויפלייגן אויפן מזבח, נאר עס איז געווארן א mix-up צווישן א עולה מיט א חטאת. איברים פון א עולה דארף ווערן אלעס אויפן מזבח, כליל לשם אלעס גייט אויפן מזבח. ביי א חטאת, כהנים דארפן עסן. פראבלעם ס'איז געווארן א mix-up. גיין געבן פאר די כהנים קען איך נישט, איין מינוט ס'איז אויסגעמישט די עולה. גיין אויפלייגן אויפן מזבח קען איך נישט, איין מינוט ס'איז דא א חטאת די כהנים דארפן עס עסן so וואס טו איך? אויף דעם זאגט זאגט רבי אליעזר, תורה זאגט אונז לריח ניחוח, אונז האבן דאך געזען די תורה זאגט אונז לריח ניחוח, דאס איז געווען די קומענדיגע פסוק, לאמיר עס נאר א מינוט נאכאמאל אנקוקן, און פאר דעם זאגט ער לריח ניחוח אי אתה מעלה, אבל אתה מעלה לשם עצים. זאגט רבי אליעזר, קוק אהער, אונז האבן דאך געהאט די פסוק זאגט אונז לא תקטירו ממנו אשה לה', האסטו מיר מחדש געווען אז אין דעם זאגט מיר די תורה, leftovers מעגסט נישט ארויפלייגן אויף מזבח. נאר וואס, טוה מיט דעם וואס מען דארף טון, אבער ארויפלייגן מעג איך נישט. זאגט מיר דער קומענדיגער פסוק, נאך עקסטערע ווערטער, ואל המזבח לא יעלו, ווען האב איך דיר פריער געזאגט אז דו מעגסט נישט ארויפלייגן leftovers, דאס איז נאר ווען דו פלאנסט לריח ניחוח, דו מיינסט דו מאכסט דא עפעס א ריח ניחוח, דו מיינסט דו ווילסט דא מקריב זיין א חלק, איך לייג צו צום קרבן און דאס גיי איך אויך מאכן אלס לריח ניחוח, דאס מעג איך נישט טון. אבער זאגט רבי אליעזר, ווען דיין כוונה יעצט איז, איך מאך די פשוט לעצים, נו, די תורה זאגט נישט אז ס'דא איסור, לריח ניחוח איז דא איסור, לעצים איז נישט דא קיין איסור, און פאר דעם זאגט רבי אליעזר, האסטו דא אן עצה, נעם די אויסגעמישטע איברים, לייג די גאנצע זאך אויפן מזבח, און דאס אינזינען האבן. די איברים וואס איז א חלק פונעם חטאת, דאס לייג איך נישט ארויף לריח ניחוח ווייל דאס איז טאקע אסור, דאס לייג איך ארויף נאר לשם עצים, לשם עצים מעג איך עס טון, אויב אזוי בין איך מסודר. און פון דעם וויל די גמרא זאגן די זעלבע זאך פאר אונז אויכעט. איך האב דא דעם ספק, לאמיר נעמען די קמיצה על צד איז א איסור לאמיר עס ארויף לייגן אין מזבח, על צד איז א כהן לייג איך ארויף די רעשט אויכעט, על הצד איז א איסור, מיין מחשבה איז, אה, איז א איסור, דעמאלטס די רעשט שיריים זאל נאר זיין לשם עצים, און אויב אזוי ווי רבי אליעזר האט אונז שוין געזאגט אויף דעם נישטא קיין איסור, און אויב אזוי בין איך יעצט מסודר. פרעגסטו מיר, וואס מיינט די משנה צו זאגן ונותנין עליו חומרי פון די כהנים די חומר ישראלים? תירוץ איז, נארמאל וואלט איך גענומען זיין קרבן מנחה און צוטיילט אין צוויי, קמיצה אויף מזבח די רעשט פאר די כהנים, דא מאך איך אנדערשט, דא גיי איך נעמען די גאנצע זאך און אלעס גייט אויפן מזבח, און הגם וואלט איך געווען א כהן וואלט איך אויך געמאכט אנדערש וואלט איך בכלל נישט געמאכט קיין קמיצה, דאך מאך איך דא די קמיצה. אויף דעם טענה'ט די גמרא, הניחא לרבי אליעזר, דאס איז אלעס זייער גוט לפי די חידוש וואס רבי אליעזר איז אויפגעקומען, אז ווען אסר'ט מען די תורה דאס נאר לריח ניחוח. אלא לרבנן, לפי רבנן וואס זיי האבן געהאלטן נישט דא אזא היתר, דו האסט דא אויסגעמישט, לאז אלעס, ווארט ביז איבער צו רסם און שפעטער עס גיין פארברענען, דאס הייסט ווארט ביז אויף א צייט וואס איך מעג שוין נישט ארויפלייגן אויף מזבח אלעס, און דעמאלטס עס גיין פארברענען אויף א פלאץ וואס מען פארברענט דארטן אלע קרבנות וואס מען טאר נישט פארברענען אויפן מזבח. דאס הייסט די היתר נישט דא. אויב אזוי וואס טו איך מיט דעם איד? און וואס מיינט די משנה צו זאגן ס'איז דא א חילוק און מאך זיכער ונותנין עליו חומר כהנים וחומר ישראלים, פון וואס רעדט די משנה? און אויף דעם זאגט די גמרא אז ס'איז דא א צווייטע מהלך וואס מ'קען עס מאכן, דעביד ליה כרבי אלעזר ברבי שמעון, ער גייט מאכן ווי רבי אלעזר ברבי שמעון, דתניא, רבי אלעזר ברבי שמעון אומר, רבי אלעזר ברבי שמעון זאגט אונז, הקומץ קרב לעצמו, והשיריים מתפזרין על בית הדשן. דא רעדט מען פון א אנדערע סארט מנחה וואס באמת מען האט נאכנישט דערמאנט ביז יעצט. ביז יעצט האבן מיר אייביג געזאגט, די מנחה פון א כהן, אלעס גייט אויפן מזבח. ס'איז דא א קרבן וואס הייסט קרבן עולה ויורד. די קרבן עולה ויורד ווערט אנגערופן עולה ויורד, ווייל ס'ווענדט זיך וויפיל געלט ער האט, וואס פאר סארט קרבן ער ברענגט. יעצט, ווען ער איז א כהן, און ער איז א גאר ארעמער מענטש, די סארט קרבן עולה ויורד וואס א מענטש ברענגט ווען ער איז גאר ארעם איז א מנחה. ער איז גראדע א כהן אויכעט, וואס הגם זאגט מען נארמאל דעם כהן דו ברענגסט א מנחה, אופס, גארנישט, אלעס גייט ארויף אויפן מזבח. ניין, ווען ס'איז א קרבן עולה ויורד דארף איך יא נעמען די קמיצה. און אז איך נעם קמיצה, האב איך שוין א קרבן וואס כ'האב דא פון א כהן און איך גיי עס מקריב זיין, קמיצה גייט אויפן מזבח. יעצט וואס טו איך מיטן רעשט? און אויף דעם זאגט מיר רבי אלעזר ברבי שמעון, והשיריים מתפזרין על בית הדשן, די שיריים, קיינער עסט עס נישט, ס'באלאנגט דאך צו א כהן, so וואס מען טוט מיט זיי, מען לייגט עס אפ אויפן ערד, דארטן ווי עס כאפט זיך אויף די תרומת הדשן, דארט ווי מען לייגט די חטאת העוף דארטן, מען ווארפט עס אפ דארט, עס ווערט איינגעשלינגען, דארטן זאל איך אויכעט לייגן די מנחה, קרבן עולה ויורד פון א כהן וואס איז ארעם. און פאר דעם זאגט די גמרא, דאס מיינט די משנה צו זאגן, אז איך האב דא א איד וואס איז א ספק, ארויפלייגן די שיריים אויפן מזבח דאס קען איך נישט, ווי יא קענסט עס לייגן, על הצד וואס מען געלייגט דארטן תרומת הדשן, און מיט דעם דארטן ביסטו מסודר. יעצט למעשה נישט יעדער איינער איז מסכים, נישט יעדער איינער האלט אז א כהן וואס ברענגט א קרבן עולה ויורד, ער איז א ארמער מאן, איז לייגט מען די קמיצה אויפן מזבח, די רעשט לייגט מען דארטן לעבן די מזבח. ווער איז נישט מסכים? רבי אלעזר ברבי שמעון'ס אייגענע טאטע, רבי שמעון, ער איז נישט מסכים צו דעם, און פאר דעם זאגט די גמרא ואפילו רבנן, אין אנדערע ווערטער רבי שמעון, וואס ער האלט, ניין מען טוט נישט אזא סארט זאך, נאר ער האלט אלעס גייט ארויף אויפן מזבח, ווי אזוי? טאקע אין צוויי stages, ערשט די קמיצה, שפעטער די שיריים גייט ארויף אויפן מזבח, דאס איז דווקא דארטן האלטן זיי דאס, ואפילו רבנן לא פליגי עליה דרבי אלעזר ברבי שמעון, דאס הייסט רבי שמעון קריגט זיך נישט מיט זיין זון, וואס טו איך מיט די שיריים פונעם כהן'ס קרבן עולה ויורד, דאס איז דווקא דארטן, אלא במנחת חוטא של כהנים, דבת הקרבה היא, נארמאל ער איז דאך א כהן נארמאל ברענג איך אלעס אויפן מזבח, איז דא די זעלבע הלכות ברענג אלעס אויפן מזבח, ווי רשי ברענגט שוין ארויס מען קוקט זיך אן די פסוקים פונקטליך ווי ער זיך טייטש עס אויס. אבל הכא, אבער דא ווען איך האב א איד וואס איז א ספק כהן, אפילו רבנן מודה. דא האב איך דאך א מענטש וואס איז א ספק כהן, על הצד ער איז נישט קיין כהן מעג איך דאך נישט גיין פארברענען די שיריים אויפן מזבח. דארטן ביי די קרבן חטאת עולה ויורה וואס דער כהן ברענגט עס, ווייסט וואס לייג עס ארויף אויפן מזבח, אזוי זאגן רבנן, ווייל למעשה איז דאך א כהן, ביי כהן לייג איך אייביג אלעס ארויף, אזוי זאגט רבנן רבי שמעון. מה שאין כן דא, היות כ'האב דאך דא א צד איז א ישראל, ביי א ישראל איז קיינמאל נישט דא אזא היתר ארויפצולייגן די שיריים אויפן מזבח, איז אפילו רבי שמעון וואס קריגט זיך דארטן, דא וועלן זיי אויכעט מסכים זיין און זאגן נעם עס און לייג עס אראפ בבית הדשן. און אויב אזוי קומט אויס האבן דא צוויי מהלכים וואס די משנה האט דא געמיינט. אדער מיינט די משנה טאקע אלעס זאל ארויפגיין אויפן מזבח, קמיצה, און די רעשט שפעטער separately, און איך מאך דא דעם תנאי, אדער אלס כהן גייט אלעס, אויב איז א ישראל גייט עס לשם עצים, אדער יעצט דעם צווייטן מהלך, די קמיצה זאל ארויף גיין אויפן מזבח, און די רעשט גייט בבית הדשן, און מיט דעם דאס האט די משנה געמיינט, ונותן עליו חומר כהנים וחומר הישראל.